Горнай улууһугар сылын ахсын 19 үйэ ураты эйгэтин тыына илгиэн ааһар. Ол курдук оскуолалар иккэрдилэригэр үтүө көскө кубулуйбут баал ыытыллар. Сиһилии кэлэр сюжекка билсин. Семен Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар бүгүн 19 үйэтээҕи кэмэнгитэ эргийбит. Араас дьикти кэрэ былааччыйалаах сэлээппэлээх даамалар, фрактаах уолаттар, дууһаны долгутар музыка, романс, вальс, нуучча улуу поэттарын хоһоонноро. Улууска төрдүс төгүлүн ыытыллар баалга бу түһүмэхтэринэн күрэх ыытылынна. Тэрээһин үрдүк таһымнааҕа тута харахха быраҕыллар. Ол курдук хас биирдии учуутал, үөрэнээччилэр, бэл диэтэр көрөөччүлэр бу үйэ саҕанааҕы таҥаһынан таҥнан-симэнэн кэлбиттэрэ. Сааланы, көрүдүөрү чахчы оччотооҕу да барыас курдук киэргэппиттэрэ тэрээһини ураты тыынныыр. 19 үйэ этикета, 19 үйэ культурата наһаа үрдүк таһымнаах, ону бары билэбит. Онно майгыннатан биһиги оҕолорбут бүгүн ураты атыннар. Учууталларбыт ураты атыннар. Бары үрдүк культуралаах буолар наһаа үчүгэйин хайда эрэ билэн, ону хайдар чувствуйдаан сылдьаллара сразу өтө көстөр. Баалга кыайбыт оскуола кэлэр сыл тэрээһинин ыытар эбээһинэстэнэр. Онон ааспыт сыллааҕы баал кыайыылаахтара Семен Данилов аатынан Бэрдьиэстээх орто оскуолатын коллектива бары биир киһи курдук турунан үлэлээбиттэр. Сорохтор түүн 3-кэ диэри сылдьаллар, сорохтор 9-ка диэри. Мин курдук дьон 9-ка 8-ка дылы үлэлиибит. Дьоннор наһаа талааннаахтар. Ньургустана Анатольевна ити кумаахыннан туох түһүрдээх үчүгэй зал бүтүннүү тоҕус толору истиэнэтин барытын кыптыйынан кырыйан оҥордо. Николай Федорович диэн ынырык уус киһилээхпит. Кини хараҕар көстөр буоллун, хартыынатын көрдөрдүҥ да, үүт маасканы олус боростуой материаллартан тугу баҕарар оҥорор. Тэрээһини горнайдар өссө киэҥ далааһыннаахтык ыытар баҕа санаалаахтар. Республиканскай баалы эһиил холор ыытар буоллар бии Горнайга диэн курдук бие уже хаста сыллаах опыт бар. Онон интэххэ тиһанын. Түмүккэ Кировскай орто оскуолата муҥутуур кыайыылааҕынан ааттанна уонна эһиилги баалы ыытар үрдүк чиэскэ тигистэ. Анна Семенова, Александра Константинова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.